por aquí estamos en un nuevo video comiendo frito aquí en la casa. Ya que son las 9:38 y 39 y estoy subiendo este video ahora mismo. Oye, yo esta canción es por una niña que se llama Cleve, que se llama La Mataviones. La Mataviones. Yo cada vez que veo un avión, viene allá y lo mata. Y lo mata, yo tengo que comer mucho. Igual me saco la canción. Y vamos. Y ya le dicen. Ella le dicen, la Mataviones le dicen. ¿Y por qué? Yo no sé. Porque mata siempre aviones. Ella coge y salta. ¡Uy, va! No importa en qué clase. Ella viene y salta y lo coge. En la... A ver, ¿cuál era? En la de Zion. Yo siempre pruebo los aviones. Viene ella y ¡pum! Ella así lo mata. Un día yo estaba en una clase. Hice el avión chulísimo, bacanísimo. El avión del aguilucho. El avión pro. Y entonces yo estaba feliz ahí, normal. Viene ella. Lo probé, ¿verdad? Viene ella y lo coge, hace así, se la da a su prima y viene y tan y se lo... Ay, Dios, yo lloré mucho. Si hubiera estado mi apoyo, si hubiera estado mi apoyo, pero no, solamente era uno y yo. Solamente era un amigo mío y yo. Si hubiese sido mi apoyo. ¡Pau! Hay una enana. No se crean ustedes. Que es más grande que yo y eso. Ella le dice, la mata estos aviones. Faltas y ilusiones. Ay, de Santa. Ella los mata con el tiempo. Siempre lo mata. Ella le dice, los mata aviones. Antes ella mata. Suscríbanse, dale a like y comentar que no maten aviones.